Le malade, quand vient la tristesse nocturne, est sensible comme une cendre dans une urne. Il écoute et perçoit dans l'air le moindre bruit. Frisson d'arbres, pas d'un passant, plainte de cloche. Vigie exacte de tout bruit, il se raccroche à ces vagues rumeurs dont s'image la nuit, et par qui le silence apparaît plus immense. Ce sont les bruits qui font la preuve du silence, tandis que les reflets font la preuve de l'eau. Puis il regarde et voit des lueurs inconnues, lumière qu'on dirait la fuite d'un flambeau, rayons brusques par qui les glaces semblent nues, étincelles qui s'en viennent on ne sait d'où. Or sorti d'un bouquet, projeté d'un bijou, phosphorescence de l'ombre, clarté qui rôde, fait folle bref, scintillement intermittent. Le malade l'essuie son émoi sans brode. Mais ces frêles clartés ne durent qu'un instant. Gouttelettes de couleurs qui sont vite bues, car c'est d'elles que les ténèbres sont embues. Le malade portant de ses yeux les atteint, papillons épinglés à travers la nuit noire, et fixe ses lueurs au vol trop éteint, sous le verre silencieux de sa mémoire. Maintenant, c'est l'émoi plus subtil des odeurs. Soudain, la chambre close est toute viciée par on ne sait quels arômes lourds et rôdeurs. Puis flotte une senteur qui semble émaciée et si faible qu'elle est sur le point de mourir. Le malade sent tout, qu'un parfum se cramponne, que d'autres sont épars dans la présence et bonne, calme fruit par la soif achevant de mûrir, bouquet fleurant à peine et qui se neutralise, survivance dans le linge d'un vieux sachet qui, depuis des matins d'autrefois, s'y cachait, tel un encens d'ancien salut dans une église. Puis il perçoit aussi des arômes brutaux, comme un attouchement d'instruments de pitou, des relents volatiles d'éther et de morphine, sortis de la fiole où dort leur senteur fine, qui procure un sommeil frais comme dans un bois. Puis des parfums aigris de potions, de ouates, des odeurs en sourdine et qui se tenaient coites, des poisons condensés, toutes causes à bois, qu'on jugeait prisonniers dans les pastilles closes, mais qui s'évadent, tel l'hiver hors des flocons. Ils tournent en vertige, exaspérant leur dose. Ô câlin, ô rusé, ô furieux poison, qui font soudain que le malade qui s'étonne croit, dans l'air fermenté de la chambre, qu'il tonne et s'être assis dans un jardin trop vénéneux. Ah, c'est affinement des soirs de maladie, quand tout crispe les nerfs, se répercute en eux, araignés aux aguets dans une toile ourtie, sans aiguiser jusqu'à l'infini des images. Qui les disait bornés? Chacun est une embûche qui capture tout bruit, où toute odeur trébuche, si bien que le cerveau s'en paraît anormal. Ruche désordonnée dans l'or des cellules, avec le sein de ces abeilles qu'elle attend, entrerait, comme des intrus, au même instant, de minimes fourmis, de folles libellules